Bernard, poukoi aranz in tab konmsa, ou, sa sé in tab pou drès, atann, maman, ouais, pou drès kékshoz dési, sa, in anivèrsèr, sa mèt in gato dési, koi, la. Sa, nou na nounours. Ou na nounours. Nounours fé 60 pla, donk fo la plas pou li. Fo la plas pou li. Ouais. É mèm in bouké flèr, koi. Hein ? Mèt in bouké flèr, fé zoli pou komansman. Pétèt la nou fé flèr, nou tir, non, parske li la. Hein. Sa la pasé pou li. É mèm laba la pasé pou li. La mèm pasé pou li. Hein ? Bin, bon, OK, mé la, mi oi li kan li amenn tout son afèr la, la. É nounours, kan li vien, la di aou konmsa, i fo trap bouèt pou alé mèt tout zafèr dan loto laba pou amené. Eh, mi an profit la. Hein. Ou koné la Lourdes, néna in mésyé a lantré, sé li i fé rant tout le moun la, a Lourdes laba. Hein. Mi fé in big up, in gran big up a tout bann travay laba. Hein. Dakor ? Sé bann moun trè sérié, trè zanti. Lé bon, voilà, omoin sé di. Hein ? Dakor, alor, OK, alor, hein. Bin, lé bon, bin, la, tout le moun lé pré. Ah, osi, hein ? Ah, mi sa pa oir banna, moin, laba. Hein ? Banna lé laba, mi sa pa oir, sort moin. Non, non, lé bon, hein ? Lé pa bon, lé pa bon, lé pa bon, hein ? Vo mié rès sur lé flèr, hein ? Voilà, apré nou va revnir talèr. Simone, tu fais quoi là ? Je fais les salades de fruits à la vanille. Tu commences tout de suite avec salade de fruits parce que quand nounours est là, après tu n'auras plus de temps. Voilà, c'est ça. Oui. Et là, j'ai vu que tu as mis un petit peu de... Oui, j'ai mis la vanille un peu. La vanille, c'est les marieuses. La vanille, les marieuses, c'est la robe. Mais non, c'est même pas la marieuse, ça, c'est autre chose. Et puis là, tu as de, que je suis allé cueillir à l'extérieur, de la menthe. La menthe. Et donc, tu vas rajouter de la menthe avec. Et j'ai mis du jus de citron un peu. Un peu de jus de citron. Oui. Donc, un petit peu de fruits, jus de citron, vanille, la vanille, et la menthe. Et c'est tout. Et c'est tout. Oui. Hein ? D'accord, alors, OK. Bon, ben, là, ce soir, on a Nounours qui va cuisiner, là. Ah oui. Hein, et tu connais quand Nounours cuisine. C'est très bon. C'est très bon. Oui. Hein, c'est très bon, voilà. Hein ? Mais Nounours, là, oh là là. Hein ? Parce que là, quand il va commencer comme ça, là, hein ? Oui. Là, je fais un gros plan tout à l'heure, là, hein ? Oui. Tu vas voir des plats partout, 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 partout. Nounours, comment ça va ? Hein ? Kosa i di, ou lé bien ? Ou la ankor out kou d'vès, alor ke ma donn aou in vès pou mèt. Oui, ou mèt out vès talèr. In instan, la mèt. In instan. Nounours, sa fé anou koi, ou la ? Ben, zordi, nou fé dé troi ti kouyonad. Dé troi ti kouyonad. Hein ? Hein. É aou koz èk moin. É la ou la ramenn out bann boit. Ben oui, i fo marsh touzour avèk le produi, sinon sa, koman i fé ? Bon, OK. Bon, ce soir, c'est couillonnade, alors, hein ? Oui. Hein ? Ah oui, c'est bon, c'est bon. Couillonnade, bon. Oui, c'est bon. Nou va oir talèr, hein ? Nou va oir talèr, lé bon. Bon, nou va oir talèr, hein ? Eh, mais c'est joli, ta salade de fruits, hein ? Oui. Hein, t'as pris de l'avance, au moins, comme ça, c'est fini. Oui, comme ça, je mets dans le frigo. Ouais, tu mets dans le frigo. Oui. Mais bon, alors. Hein, Nounours, t'as besoin du riz ce soir ? Si, moin, mé sa, sa. Non, néna du riz. Hein, mais au moins, comme ça, dans un instant, on met le riz tout de suite. Hein ? On perd pas de temps. Nounours i gard pa moin. Ah ben, dopi talèr, ah oui. Bonjour La Réunion, Nounours lé la, hein. Nounours lé la. Voilà. Lé bon, la. Mé out barbichèt la, la pa pous in pé sa antretan, dopi nou la pankor vi aou dan 3 moi, la ? Non, non, la fini, la fini koupé, la, lé razé, la. La fini koupé, alor ? Koupé in bout, la. Lé bon, la. Shové osi, parti in pé, non ? Ah oui, sa. Ah, bon. Tous les mois, tous les mois, i fo. Tous les mois. D'accord, alors. Mi èm pi tro shové. Mi èm pi tro shové. Hein, lé bon, alor, OK. É nou la di mèrsi a Toto, parske Toto, koman sa va ? Ou la alim dofé ? Hein ? Sa va, Toto ? Sa va. Hein, Toto, akoz sa ou na in kaskèt diféran ? Hein ? Ou na in kaskèt diféran. Sa ma trouvé. Sa la ou la trouvé ? Sa mi trouvé. Ou na in kolèksion ? Non, néna in pé, mé bon. Néna in pé, alor. Ou i èm, hein ? Ou i èm sorti a kouvèr. Ouais. Hein ? Mi koné ou i èm sorti a kouvèr. Apré, i fé fré. Hein, ouais, ouais, sé vré, sé vré. Lé rar ou san in kaskèt, san in ti shapo konmsa. Mé sové, frèr. Ah, lé bon, la, bon. Bon, cuisine de Nounours ce soir. Ouais. Rès trankil, nou, aswar, alor. Hein ? Ah, ben, lé bon. Lé bon, tanzantan. Hein ? Tanzantan. Ben, lé bon, alor. A talèr, alor. Ouais. Sa va ? Hein ? A shak foi i oi Nounours, i oi aou. Oui. Oubli ke toi, kisa sé la fiy Nounours, hein ? Ouais. Voilà, voilà. An tou ka, bienvenue. Ouais. Hein ? Mèrsi. Lé bon, ou shanj de koup ou koi ? Oui. In ti pé. Fo shanj in ti pé tanzantan, lé bon. Sa donn in ti kou d'min Nounours, konm dabitid. Oui. Anfin, excusez-moi, papa, konm dabitid. Oui. Lé bon, hein ? Parske nou na touzour la min pou fé. Lé bon, OK. Bah, tout à l'heure, alors, on retrouve, hein. Comment ça va, toi ? Ça va, ça va. Ça va, ça va. Lé bon. Hein ? Ah, osi, sa kuizine in ti pé ? Non. Ah, li va manzé. Li va manzé. Li gingn pa kuiziné. Lé bon. Sa, la, sé bon ? Oui. Oui. C'est fini ? Oui, c'est fini. Ah, ben voilà. Oh, c'est joli. Oui. Ben, lé bon. On met au frigo ? Oui. Et puis on attend pour le dessert. On attend pour le dessert. Parce que tu crois qu'avec tout ce que Nounours va nous cuisiner, on aura encore la place pour le dessert ? Là. Forcément. Forcément. Fé digér anou, hein. Voilà. Ça va faire digérer, hein ? Lé bon, la. Merci bien, Simone, alors. De rien. Hein ? Allez. Bon, ben allez, allez, tout à l'heure. Mais comment ça va ? Bon, ça va, é zot ? Anou, ben, zot, oui, zot tout, oui. Bonsoir, Kanal Austral. Ou lé bien ? Ça va, merci. Kosa la arivé ? On a passé une bonne semaine. Très bien. Ou la ni manz la, in ti pé, le repas de Nounours ? Ben oui, kan Nounours lé la, li fé toujour in bonpé nafèr pou manzé. Ou la déza été la, bien sûr, kan Nounours lé la. Oui, bien sûr, oui. Donk, ou koné in ti pé sak nou sa manzé se soir. Oui, hein ? Ben, Nounours, tèlman varié. Oui. Nounours i fé plin de shoz, donk, néna tèlman de shoz. Apré, la tab la, la tab rouz la, regardez bien. Lé vid ? La tab rouz lé vid. Talèr sera plin konm in vré bifé. Lé bon, in vré bifé alor. Dakor alor. Ok alor. Jasmine, nou retrouv talèr alor. Avec plaisir. Bon. Mé dopi kan ou té repas in kouto ? Hein ? Oui, sé... La, ou papa la form aou mèm ziska pou repas kouto. Hein ? Bah oui. Ben, bon, alor, repas son koupré, hein ? Ah oui, lé tro... É an plis, ou fé pa sanblan pou la télé, ou la ? Non. Ou fé vréman. Ou la gingn marmiton ? Hein ? Ah, ou marmiton, hein ? Sa va bien, ou ? Oui. Ouais, voilà, voilà, hein. Ah, ou, hein ? La, na du poisson, na dé krevèt, na dé ti poisson lot koté, na du poulé. É la, na dé légim par isi, na ankor du poulé la, na dé zèf la. Bref, se soir, sé koi konm tèm la ? La poin tèm oubien sé ankor... La. La, i koné pa ankor. La, i koné pa. La, i koné pa ankor. La, i koné pa ankor, hein. La, sé plis Thaïlande ke Vietnam. Oui, parske on a quelqu'un de... La kuizine kantoné, pa... Kuizine kantoné, la. Kantoné. Ah, kuizine kantoné. On y est, on y est. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. On a quelqu'un de Tahiti aussi ce soir, hein, avec nous, là, hein. Donc, il faudra faire attention. Hein, mais à Tahiti, on a la cuisine chinoise aussi, là-bas. Oui, tout à fait. Ouais. On remplit ça de l'eau. Après, on va mettre... Fleur de courgette. Fleur de courgette. Eh ben voilà, hein. Evelyne, comment ça va ? Evelyne, notre voyante. Réunionnaise, voilà, internationale. Je suis heureuse d'être revenue à La Réunion pour me ressourcer et aussi grâce Kanal Austral. Ah, d'accord, merci. T'as jamais goûté ça, des fleurs de courgette, comme ça ? Na tro lontan, ma té pti. Na tro lontan, hein ? La, mintnan, mi èmré rogouté. Voilà, on sait pas comment Nounours va faire ça, hein, mais bon, on lui fait confiance. Bien sûr. Hein, parce que Nounours, c'est quelqu'un où, généralement, il dit jamais qu'est-ce qu'il va faire. Mais après, c'est toujours bon. C'est la surprise. C'est toujours, c'est la surprise. Mais c'est excellent. Voilà, voilà. Fleur de courgette, hein. Eh, ah, ou son gran kamarad la, ou doi konèt, ou la, koman i sa fé sa, non ? Ben, sa, ou na plizièr manièr de fèr. Ou pé fèr an bégné oubien farsi. Apré, ou mèt dan in bouyon osi, ou pé mèt. Ah, dakor. Konm Nounours lé adèp o bouyon, li pé mèt kèk flèr dan la tèr. Super, alor. Ok, ok. Bon, ben, dan in instan, parske nou na dé patat, nou na dé brèd, nou na bonpé de shoz isi, hein. Konmsa, ouais, in ti kou Nounours. Nounours ki prépar mèm dopi talèr, konmsa. Ah, oui, Nounours. Oui, oui. Hein, ou prépar mèm dopi talèr, ou la ? Moin, mi fé rouvèr sashé de sik, moin, la. Ou fé rouvèr sashé de sik ? Oui. Parske se soir, na de sik osi dan le manzé, alor. Ah, ben oui, toujour. Se soir, sé du sucré salé ? Ouais, toujour. Sucré salé se soir, alor. Toujour in ti pé. Lé bon. Mé pa bonpé, mé in ti pé. Lé bon, in ti pé, alor, in ti pé. Non, non, non. In ti pé. É moin la vi sa, sé koi sa ? Sa, sé gro trik la. Sé du navé ? Dé navé ? Sèlri, sa, je crois. Sèlri ? Ah bon ? Parske défoi, navé, apré, lavé pir. Ou koné, hein ? Lé bon, alor. É sé, va ou, rogard sak ou la bezoin. Hein ? Dakor. Hein ? Bikarbonat. Bikarbonat, non, sa, moin la poin. Sa, moin la poin, bikarbonat, hein. Levure non plus ? Levure non plus. Ou koné, nou, nou kuizine pa tro shinoi, nou, isi. Na rienk aou i kuizine shinoi, zénéralman, kan i ariv isi. Salut, koman sa va ? Lé la mèm, ou lé bien, ou la trouv shomin ? Oté, lété pa fasil. Mèt in pé pano la, té Jean-Claude, koman i fé ? Non, mèt pa pano, moin osi, mèt in pano isi, la. Non, pa tro. Konpran, konpran. Sa débord partou. Ouais, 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 hein. Bon, alor, di amoin bien out non. Eric Messiste. Messiste. Voilà. Voilà, dopi talèr, banna i koné amoin sou le non Fanatik. Banna i koné amoin plis sou le non Fanatik, Mélina, tousa. Ah. Mé apré, i koné pa le shantèr. Ah, se soir, sa shant in ti pé pou nou. Voilà. Ou sa shant in ti pé de séga pou nou. Ou donn amoin in ti koudmin solman. Moin donn aou in ti koudmin, mi sra la bas. Hein, Richard la di, Richard, viens, s'il te plaît. Bon. É Richard, de l'autre côté là-bas. Richard, hein, là, ce soir, tu as préparé le plateau, là, déjà ? Oui, on va préparer, là, on va... Là, sé bon, moin, mi amenn in ti gitar, trankil. Toi, t'as la guitare, moi, je serai à la basse, hein. É voilà. Oui, bien, j'espère bien. Nou mèt in ti miz o poin, vit fé. Ouais, t'es pas pressé ce soir, non ? Oh, néna rienk sitron lé présé. Hein ? Na rienk sitron lé présé. Mais ça tombe bien parce parce qu'on vient d'avoir, hein, Evelyne vient nous offrir une, Evelyne, tout à l'heure, tu vas nous présenter ton presse-citron. Oui. Hein, parce que tu vas faire un presse-citron. Oui, je vais faire la démonstration. D'accord, d'accord, tout à l'heure. Lé bon ? D'accord, alors, ok, ok. Kisa néna ankor konmsa ? Ben, sa sé madam la, nou la zamé vi ali isi, nou. Koman sa va ? Sa va, mèrsi. Ou lé bien ? Oui. Ah, d'accord. Ah, ou domoun ousa ? Le Léo, Léo. Ben, sé pou sa ma di, ah, ou domoun ousa. Et il chante en plus. Peut-être d'où aussi, hein. Oui. Ah, ou domoun ousa ? Dan Léo, alor ? Dan Léo de kèl landroi ? Dan Léo du Tampon. Ah, dan Léo du Tampon. Ou la vi koman mi fé sa bien, hein ? En tout cas, bienvenue. Merci, c'est gentil. Première fois ici à Kanal Austral ? Ah, c'est clair. Ah, d'accord. Ou koné isi, kan i vien une fois, i vien deux fois, i vien trois fois, apré i oubli pa. Hein ? Apré, tout i vien. L'idée est bonne, ouais. Allez, bon, alors, ok. Un petit coup de main peut-être tout à l'heure dans la cuisine aussi ? Oui, oui, bien sûr. D'accord, d'accord. Mais en tout cas, là, hein, ou fé pa konm èl, ou pas kouto solman, hein. Oui. Hein ? Té, mé, ah, ou la, la, i fé in film. Regard tout sa, tout demoun pou donn ali la min, la. Hein. Bah oui. Ou kroi ? Mé ou koné, la min Sophie la zamé été la min in ot, hein, sé toujour la min Sophie, hein. Bon, ok. Bon, mé mi lès azot, alor. Lé bon ? Ok. On change de caméraman. Bonjour, monsieur Nounours. Bonsoir, madame. Nounours, la min. Nounours, la min. Nounours, la min. Toujours la même, hein. Ah, on a de quoi manger aujourd'hui, hein. Non, ça, est-ce que les gens connaissent ça ? C'est quoi ça ? Non. Ben, moi aussi, je connais pas, c'est quoi ? C'est ça qu'ils appellent le poire de terre. Poire de terre. Lé konm pomme de terre, mé sé in poire de terre. Voilà. Et mon ami va expliquer à vous un peu plus kosa i lé. Alors. En fait, c'est un fruit originaire des Andes et son nom, c'est yacon. Et lui est très adapté à La Réunion. Donc, on retrouve facilement maintenant sur les marchés. Et c'est une plante facile qui pousse facilement, donc elle ne nécessite pas de traitement. Donc, elle est en bio, donc elle est super géniale, quoi. Donc, du coup, mèm moin, mi pé plant sa mon kaz. Voilà, exactement. Ah ouais. Après, il faut attendre une année quand même. Ah, trop long. Parce que donc, il donne pas tout de suite. Parske li resanm in zoignon vèr normal ke nou kotoy tou lé zour, an fin de kont, mé sof ke li lé asé spésial, konm i rogard, li na in ti form in pé bizar par rapor a sak nou voi toultan. Donc, on a vu la nouveauté aujourd'hui, on va essayer de faire des beignets et puis des fleurs de courgette farcies. C'est les fleurs de courgette ? Ouais. Ah ouais. Enfin, là, on a deux types de fleurs. On a les fleurs femelles qui donnent le fruit et les fleurs mâles qui servent à féconder. Ah. À côté. Ah, d'accord. Ladan, na le mâle, le femelle, tout à l'heure. Voilà, exactement. Eh ben, lé bon à savoir, hein. Eh ben, dis donc, hein. La passion, l'art de la cuisine, c'est quelque chose. Alors, na kèlkin d'ot i redemann lésplikasion. Alors, qu'est-ce que c'est, en fait ? En fait, on a les fleurs de, c'est des fleurs de courgette. D'accord. Donc, les fleurs mâles, elles, ici, qui donnent le fruit directement à la base. Enfin, les fleurs femelles, ici, et les fleurs mâles, comme ça. D'accord. Donc, les abeilles passent là-dessus en premier. Ensuite, ça va féconder les femelles. Ah, c'est vraiment original, j'ai jamais vu ça, hein. Ça, on découvre tous les jours. C'est super beau, hein. Avec Nounours, ils sont... Ah oui, avec Nounours, de toute façon, nou aprann. Toujours. Sinon, ça va ? Oui, moin lé bien, é ou lé bien ? La Réunion lé bien. Vive La Réunion, alors le peuple de La Réunion. Bonsoir, Nounours lé la, hein. Nounours toujours là, à la place. Voilà, bien, voilà. Avec les courgettes, là, on peut faire plein de choses. D'accord. On peut faire même en salade, on peut faire des bouillons. D'accord. Un petit potage, un petit potage pour faire mettre un peu de fleur. Jamais vu ça, hein. Il ressemble un peu à ce que vous êtes. Oui, c'est la même famille. D'accord. Ouais, le même. Voilà, et donc il passe mis en salé. Avec du miel. Ah, le gris ? Ouais. Avec du miel ? Jamais essayé. Ah, ou dézos. Ben, sa fé in pla dézosé. Lot ou vé koman ? Hein ? Lot ou vé koman ? Alé bon, lé bon la. Ah, sé... Alé bon. Fo toujour anlèv la po. La po, moin, sharbon konmsa, moin. On jette pas la peau, hein. La peau, c'est autre chose. Alors, quand on coupe le poulet, coupe en deux, toujours couper en travers. D'accord ? Comme ça, les nerfs, ouais. Voilà. Comme ça, ça reste en filet. Quand on coupe comme ça, quand ça cuit, ça graine, ça vient comme ça. Et É souvan, lé jan i di, non, mé kom i fé mon sos poulé, lé grainé. Mé madam, ou ékout pa, kom i di, ou ékout pa. Bin, kosa ou vé mi di aou ? Ah, bah oui, voilà, il faut écouter. Voilà. É la, bin, kom i vien, bin, éfèktivman, voilà, hein, i pran in kuis de poulé. Dé zos. Par kont, fo in bon kouto pou fé sa, non ? Oui, oui, fo. Non, on est toujours à la peau. En revanche, moi, j'ai vu l'histoire de tirer la peau complètement et après de faire retourner, ça, c'était parfait. Oui, ah, c'est ça, plus farci. Voilà, plus farci, oui. Mé nou va voir, selon le tan, si i gingn la fé, hein ? Fo touzour, kan i fé in soté, in chop suey la, i fo touzour anlèv la po. La po, sé pa mové osi, mé... C'est indigeste, mais bien, oui, pour faire un beignet. Ou fé a shak foi dan in ti bol, konmsa ou vérifi ke lo zèf lé pa gaté, la pa de problèm, rien. Oui, au cas où, on ne sait jamais, donc autant... Parske si ou fé mélanz tout, ou bézé. Fo zèt tout. Autant faire attention. Ouais. Pas de gaspillage, hein. Parce qu'on n'est pas à l'abri d'un œuf. Oui, fo touzour, la, kan ou kas in zèf, fo touzour kontrolé, parske la, tu as un gros bol, un exemple. Tu as 20 œufs, 19 est dans le bol. Tu casses le dernier dedans, il est gâté. Alors, qu'est-ce que tu fais ? Jèt tout. Essaye pas tirer, hein, parce qu'il est fini. Dès que l'œuf est là, il bombarde partout, et ben voilà. Deuxième étape, on mélange. En fait, il permet d'aérer un petit peu l'œuf, hein, incorporer un peu d'air à l'intérieur. D'accord. Comme ça, dans la cuisson, il gonfle un peu et puis il a un peu plus de tenue, on va dire. De sel, poiv dedan. Alors, ça, c'est quoi ? C'est de pain. Ouais, ouais. C'est ça. Et du coup, ou fé frit ali pou fé koi avèk ? Frit ali, apré, nou fé in ti fars. D'accord. In fars ali apré. Koman i apèl ? Des œufs frits à l'impériale. Des œufs frits impériales. C'est bon, ça. Dès k'i mont, hop, i tourn ali tout de suite. Ouais. Pa lès sèk tro, parske sinon apré, sé difisil osi. I fé le ron. Le brochet, i fo li, ouais, i fo li ron konmsa. Tu vois ? Bon. La tomat la. Ben, nou sa ashé prépar lé tomat, hein, an ti dé. An ti dé. Sa va sèrvir pou fé lé sos aigre douce apré. Ah, dakor, dakor. É la, mi voi, néna dé zèf osi, la, tout lé fé. Néna in pé d'zomlèt osi, la fine fé la, non ? Lé omlèt, ma pa vi, mé lé zomlèt, ma la vi. En fait, c'est une spécialité du nord de la Chine, si ma bien compris. C'est un autre truc, ça. I fo talèr ou lé la, i fo talèr ou lé la, ok, ah, bon. Mé Christelle té la, talèr. Ben, sa fine ésplik ali. Mé bon, mé bon. Christelle va okip aou. Hein, ben la, mé la, tout lé légim la, ou la vi sa, in instan, sa fé machin. É la bishik osi la, ou koné ? Oui. Laquelle bishik ? Hein ? Bishik i sort la-o, sa, hein ? Bishik konzélé. Dan lé O Guillaume. Dan lé O Guillaume. Bon. Hein. Bon, na oir kosa sa fé avèk tout sa. Mé bon, la, ok. Evelyne, ça va ? Hein ? Ça va très bien. Il y a de l'ambiance, il y a la spiritualité, ah, il y a de tout. Il y a toutes les saveurs de La Réunion. Voilà, exactement, hein. É la, nou sa vréman avoir lé savèr parske, ou la vi, mèm nou néna dé bishik. Waouh, mais c'est excellent, ça. Ouais, mé bishik in pé konzélé parske la konzélé dopi lontan. Mais ce n'est pas grave, ça. Hein ? Mais c'est très bien. Voilà. Nou va nou fé omoin in trantèn de pla, je pense. Merci, merci beaucoup. Je vois, il y a une bonne équipe. Oui. L'ambiance est au rendez-vous. Et puis, c'est toujours aussi joli, on dirait que c'est encore plus joli qu'avant. Ah, ben non, c'est toujours pareil, hein. C'est toujours pareil, sauf que c'est un peu coloré ici. On a changé la couleur. Avant, c'était jaune quand tu étais venu, les murs. Mais c'est ça, La Réunion, c'est toutes les couleurs. Et aujourd'hui, on a mis du rouge. Prochaine fois, on mettra du bleu. Qui sait ? C'est parfait. Allez, bon, on y va ? On y va. On va parler un petit peu ? D'accord ? Allez, bon, ok. Bon manger. Pour préparer, c'est dur. Voilà, l'oignon, lé ok laba. Atann amoin, la fé vit. Ah ben oui, tu sais, koman sa ? Bah oui. Bon, ou lavé lé spèktatèr té la. Donk sé bon. Ah, la, sé du gratin de poulet. Donk, du kou, sa, sé la po la k'ou la ramasé. É voilà, i zèt pa rien. É lo trik san mansh la, koman ou fé sa ? Trois versions, alors. Ouais. An fèt, la, zis la garnitir aromatik ke i shanj dési. É sa, sé lo poulé, i la dézosé la. Voilà. Non, an dsou. On est en dessous. Alé, fo trouv la plas, la. Oui. Il y a du poisson, il y a des crevettes, encore. Sa osi, sé pou la vapèr, in ? É sèt-la, sé koi sa ? Sa, sé poulé. Laba, sété du poisson. Laba, sété du poulé. Dakor. É lo poisson la, néna koi dedan ? Toujours champignons. Alors, on a oreilles de chat. Champignons parfumés et champignons aux huîtres. Enfin, champignons aux huîtres. Une question, une question que tout le monde pose. Oui. Pourquoi on appelle ça oreilles de chat ? Mais parce que, ouais, en Chine, là, il y en avait tellement le chat, dans le bord de la rivière, coupe toutes les oreilles de chat, après ils mettent sec, ils mettent en sachet et ils envoient. Voilà. Et voilà. Parce que t'as la forme de l'oreille d'un chat. C'est plus parce que ressemble aux oreilles d'un chat, voilà. Mais bon, ah, moi, c'est me dit ça, maman, il m'a son histoire, elle est bien quand même, hein. C'est bon, envoyez. Moi, j'aime bien. Ah, sa batay, sa. Sa. Mèt dedan. Oui. Apré, mèt dési. Donk, ouais, non, bah. Ankor ? É voilà. Sé pa sho, sa ? D'abitid. Ah, tu vois. Patrick. Hein ? Ou souvien lo ké ou la ? Oui, ben, bon, sa fé bon marmit, hein. Apré, vien tèsté apré. Bon marmit an étaz. Ben. Moin, mi té in, konmsa, nou gingn fé 50 kari d'in kou. Hein ? Konmsa, nou gingn fé 50 kari d'in kou. Oui, ben. Non, zis, koman sa va fé ? É ou, sa fé... Ah oui, mais alors, donc, ce soir, c'est pas moi le caméraman, c'est ou ? Eh oui. La caméraman. Bien sûr. Hein, lé bon, ou asir ce soir. Alors, c'est ou qui fait toute l'émission ? Bah oui, c'est moi qui gère aujourd'hui. Lé bon, lé bon, dakor. Donk, ou la vi in ti pé Nounous sak li vé fèr. Sé sa, mi suiv ali. Ou suiv ali ? Oui. Lé bon. Larz pa li in minit, parske Nounous, ou koné, hein, li la, li sava pli vit ke son onb, li. Bah oui, mé té la ma rat ali, ma di, poukoi li la pa kri amoin ? Li di, sa, ben non, li fé. De tout fason, ou koné, lé jan, si la anvi fé la mèm kuizine ke Nounous la, lé trè sinp, hein. Vo myé zot, in zour, zot i sa oir Nounous dirèkteman, parske a la télé isi, lé inposib de suiv Nounous a la lèt konm dan lé zémision de kuizine ke nou fé, parske sa tro vit, sa tro vit. Épi, na tèlman de pla. Se soir, nou koné pa le nonb de pla ki sa fé. Koné pa. Koné pa ? Non. Ah, ben, lé bon. Eh, mé la, sa ou, parske la, rogard kosa li la fé ankor la. Eh ben, Nounous, sa, sé koi sa ? Bégné bishik à la cantonaise. C'est un beignet de bichique à la cantonaise. Hein ? Eh, mé bishik té konzélé dopi le moi de novanm, hein. Ouais, ouais. Ah, li la di, ou la kolé dan lé O de Saint-Paul. La kolé dan, èske dan lé O de Saint-Paul, na bishik ? La di, kan bishik la monté, la pa fé sanblan, la monté vréman avèk Papang. Oui, avèk Papang. Ben. Bah, le téléférik. Le téléférik Papang, la. Bishik la mont par téléférik. Ah, ben, lé bon, bah, moin, sé... La, sa fé bégné, ya. Bon, mé la, sa va, la, Christelle ? Lé bon, alé. bishik, hein. Bégné bishik. Ou trap sa la kuiyèr konmsa, i form bien. Oui, voilà. Voilà, fine abitié, hein. Oui, ouais, parèy, obélisk, moin, dopi tan pti, moin, tonm dedan, alor, i pa toi. Bah oui. La, pi bezoin ésplik aou rien, la. Lès, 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 bon. La, lé krevèt lé bien frit, lé bon. Sa sé in spésialité du sud de la Tunisie. Très bon pour les gens qui ont des insomnies. Insomnie, comment ? Insomnie. Oui, l'insomnia. Voilà. Alors, c'est quoi ? Spécialité de quoi ? Hein ? Du sud de la Chine. Sud de la Chine. Bon, gars, là, tout à l'heure, tout à l'heure, faut qu'on regarde. Un petit long boulot. Alors là, on a rajouté quoi dedans, là ? Hein ? Navé, navé, kourjèt é karot. Tout ça avec les crevettes, hein ? Oui. Les crevettes sauce hoisin. Sauce comment ? Hoisin, H-O-I-S-I-N. D'accord. Ben, nou la déjà là. É la, lo ti bégné lé pré, la. Bégné bishik. Ti bégné bishik. Sho devan. Poisson aux oreilles de chat. Yes. À 100 %, j'aurais aimé ça. Et ça, c'est quoi, du poulet ? Alors, on a poulet et poisson vapeur. T'as goûté le poulet, non ? Ah, faut pas goûter. Sa ki bèz, bon, ou la gouté. Diagnostic. Bon. Ça y est, on va mettre la masse. Mèt in ti bout karot. Sa mèt rienk dé ti bout karot, ou la mèt dési, moin. Kan la di dé ti bout karot, mi voi dé karot i ariv. Non, sé vréman pou la déko. Ou fé la kuizine konmsa pou nou, chéri ? Sa va bien. J'espère. Hein, Pascal ? Ah ben, ça va bien. Non, mais elle cuisine bien aussi, donc autant la sienne. Ah. Pardon ? Sa sé in prétèks, sa, hein ? Hein, kuizine bien, donk, i fé, i fé. Ah ben non. É isi, tu mets dans l'huile, tu saisis. Comme ça, ça croustille. Voilà, Provence. Voilà. Ah, voilà, voilà. C'est une véranda. Tro for. Di amoin lé for, mé ou pli for ke moin. Le fameux poulet croustillant naturel. La, lé bon, la. Ouais. La, lé bien kui, la. Ah oui, la, lé croustillant, la, hein. Lé bien croustillant, la. Naturel, hein. Pa tro de shimik ladan, hein. Fo arété bien avèk sa. Pran le tan, fé frit ali. Fo arété, fo arété. Le moun i ékout tro. Ouais. Tout zafèr lé shèr, la pi rien, la pa rien, tout zafèr, la, parske néna la guèr an Ukraine. Moin, dézolé. Moin, dézolé. Ah, bah sa, hein. Non, la, moin, la pa ditou. Koman i apèl sa, oh ? Kroupou. Koman ? Kroupou. Kroupou ? É lé fé a baz de koi, sa ? De maniok. Maniok ? Ouh là là, des légumes. Ouh ! Heureusement que t'es pas trop près, là, ça brûle mon cheveu. Ah oui, là, le cheveu est mort, il aurait parti, là. T'arrives rouge direct, là. C'est bon, c'est bon. Ça, c'est un potage de mine. Un potage de mine. É na koi dedan ? Mi fé a baz de légim, parske sinon, i manz pa la viann. Oui, trop de viande aussi, pas bon, ça. Hein ? Trop de viande n'est pas bon. À ce qui paraît, hein. Hein ? À ce qui paraît, trop de viande n'est pas bon. Non, mais il faut un peu tous les goûts. Donc, il a pas mal de plats à base de viande, ou de crevettes, ou de poisson, donc un peu aux légumes. On a entendu ça, Olivier ? Du coup, là, le poulet croustillant, on va y un petit morceau. Oui, voilà. Petite décoration. C'est bon, ça. Après, mettez par là-bas. Alors, ça, c'est quoi ? Beignets aux légumes. Beignets de légumes, hein ? Tiens, le jaune, mets à côté, là. Kraz, kraz le jaune dedans avec un peu d'oignon vert fin. Hein ? Lé très minutieux le travail, hein ? Ben, faut ce qu'il faut. Parce que pour enlever le jaune à chaque fois, lé pa facile, hein ? Non, bah, le refroidir, lé bon, kan lé sho, lé in pé pli konpliké. Ouais. Mé une fois refroidi, ça va. Encore le feu. Désidéman, mi shoizi pa bien mon plas, moin. Mi shoizi pa bien mon plas, hein. Sa fé bril amoin. Oui, bon. É sé koi sa fé avèk tout sa, lé jaune d'œuf la ? Une petite farce, hein. Une petite farce. Avec des oignons verts. Ouais. Ça avance, ça avance alors. On dirait pas, non ? Hein ? On dirait pas, non ? On dirait pas, hein ? Mé mi koné pi le nonb de pla ou fine fé la. Regard la tab, koman lé sharzé la. Hein, Evelyne, t'as vu la table, comment elle est chargée ? On a fine filmé tout, non ? Hein ? Bah oui. Ah bon, fine filmé tout, alors ? C'est magique, mais non, mais ça, c'est spécial La Réunion. Ouais, ouais, ça, c'est spécial La Réunion. Ah, ben oui, là, t'as toutes les saveurs. Mais à Tahiti aussi, là-bas, il y a des Chinois, tu m'as dit. Il y a beaucoup plus de Chinois qu'ici. Oui. Il y a restaurant chinois partout, il y a le temple chinois, tout ça. Ah ouais. Et en fait, c'est le nom qui change. Par exemple, tu vois, ici, on appelle ça le shomen là-bas. Ici, c'est sotémine ici. Oui. C'est shomen là-bas. Ah bon ? Par exemple, sarsi, vous connaissez sarsi ? Oui. Là-bas, c'est poi roti. Et là, c'est le nom qui change, mais c'est la même chose. Ah, d'accord, d'accord. Alors, ben, super, alors. Mais là, ça va refroidir un petit peu parce qu'on est en hiver, hein ? C'est pas grave. C'est pas grave. Nou va manzé kan mèm, hein. Nou va manzé kan mèm, alor. Ah ben oui. D'accord, alors, ok. Super, super. Mé sa va in ti kou. Toto, ou la profité par dèrièr, ou la fé in ti masalé légim. Ouais. É in ti por, in ti poulé masalé osi, hein ? Ouais. Hein ? O ka ou, hein, eh, ou la vi sa ? Èl di, o ka néna moun i èm pa manz shinoi, i manz malbar. Mé sa, sété pou papa, sa. Non, sa, le shinoi mèm, oui, le shinoi la di konmsa, li préfèr masalé. Hein, voilà. Eh, mi voi ke out machin la ankor la, la, out flèr de kourjèt la ankor la. Mé la pankor fé rien avèk. Ah ben, il vient là, il vient là, il vient là. Oui. Son tour apré, alor. Non, mé vu ke sé in truk in pé délika, in pé frajil, li fé an dernié. Fé an dernié, alor. Mé dopi talèr ou la arivé, mi voi ou té la mèm, hein, ou té prépar mèm, ouais. Ah ben, fo bien. Ah, d'accord, d'accord, lé bon, alor, ok, hein. Sa va, ou yèm bien ? Très bien. Super. Lé gayar, hein ? Ouais. Super, hein ? Ou la suiv in ti pé tout lé pla ? Oui, oui. Ou a in moman doné, ou la pèrd aou in ti pé dedan ? Non, moin la suiv tout. Ah, ou la suiv tout, alor ? Ou lé asidu. Oui, exactement. Konmsa on di. Ouais. Voilà, voilà, voilà. Moin, ma pèrd amoin in ti pé dan tout sa, hein. Voilà, hein, erèzman, Christelle la repran in ti pé, hein. Mé la rankont in fé d'boi é tout in ta d'marmit akimilé par desi. Ouais. On va demander kosa néna ladan. Des légumes, je crois. É kui a la vapèr. Ouais, exactement, c'est ça, ouais. Voilà, voilà. Ben, sa sé bien. É Nounours, sa ki lès in fé avèk le gaz gaspiyé. Nounours, ou la vi le pri de gaz, konbien la ? Non, non, i gaspiy pa pèrsone, non. I gaspiy pa la, alor ? Non. Ah, dakor, la, bon, bon. Non, non, sa donn pou alé. Sa sé ton luil, hein ? Ouais. Ladan, néna koi ? Néna bonpé zafèr. Hein ? Ah, ben, ladan, néna pa zafèr, non, non. Ah, ok. Sa sé koi, sa ? Beignets aux légumes. Beignets aux légumes. Voilà. Amèn le karay. Tiens, David, David, t'as vraiment dans un grand plat, non ? Sa sé in sotémine, hein ? Un grand plat en verre. Il y en a plus ? Ah, si, ah, si, maman. Ah, si, là-dessous. Si, maman. Là-dessous. Richard, tu connais les courgettes, toi ? Oui, je connais, oui, mais là, sauf qu'il y a des fleurs, là, c'est... Parce que généralement, on voit dans les marchés les courgettes, mais on ne voit pas les fleurs, hein. C'est ça, c'est ça. Hein ? Regarde, Jean-Claude, là, je comprends pas. Ouais. Ça, c'est le femelle. Femelle. Ça, c'est femelle. Ça, c'est le mâle. Ah bon ? T'es bien au courant, toi ? Mais il faut dire, moi. Ah bon, d'accord. Donc, on a le mâle, le femelle. Oui, il y avait un pasteur ici, je crois. Oui, tout à l'heure, le pasteur qui est parti. Pour faire marier les deux. Ah, pour faire marier les deux. Comment ça se passe ? Donc, t'es une marieuse, alors ? Oui, ben, il fait comme ça pour la vanille, hein. Mais vous mariez vraiment le matin, tous les matins ? Oui. Il faut féconder la fleur aussi, pour les courgettes ? Oui, féconder, oui. En fait, on prend quand le matin du ouvre, oui, avec l'arrivée du soleil, donc on passe sur les femelles comme ça pour féconder. Ah bon, d'accord. Il faut faire, comment ça s'appelle ça ? Ouais. Il faut marier. Faut faire marier. Alors. Ouais, faut que tu mélanges les deux. Mélange les deux. Comme ça ou... Non, non, pas, non, plutôt comme ça. Ah non, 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 non. En fait, là-dedans... Non, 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 mais Simone, ouais, là-dedans, quand lui est ouvert, ouais, on a les étamines, les remplis de pollen dessus. Les étamines, les remplis de pollen, ouais, voilà, donc, hein. Voilà, vous mettez sur les ovules après, des femelles ici. Ah, d'accord. À l'intérieur. Et ça, c'est les ovules. Ouais. Toto, ou la vu, les ovules ? Voilà, les organes est complètement différent. Voilà, les organes est complètement différent. Là, on a les deux, là, on a le mâle et la femelle. Voilà. Hein, et montre-nous comment tu fais. On passe dessus comme ça, comme un pinceau. Comme un pinceau. Voilà. Et ça, tu fais ça tous les matins ? Tous les matins, ouais. Ah, d'accord. Hein, t'es un pervers, toi, alors. Non, un fécondeur. Moi, je crois que je fais comme ça. Non, mais faut enlever les bouts devant. Faut enlever les bouts devant. Ah, je sais pas. Voilà, voilà, voilà. Mais c'est joli, hein. On apprend beaucoup de choses ici, là. On apprend ça à l'école, non ? Ah, non, pas à l'école, c'est ici, à Bassin Labou. Ah, Bassin Labou qu'on apprend ça, alors, Richard, hein. Mais regarde ça. Ben ouais, mâle et femelle. Mâle et femelle. Voilà. Hein, on y va là, alors ? Comment ça fait ? Oui, ça fait en beignet. Beignet. Ah, d'accord, d'accord. Ah, là, ça fait en beignet. Et donc, tu choisis quoi ? Les mâles, les femelles d'abord ? Non, il choisit pas rien. Non, il choisit pas, mais là, c'est les mâles en l'occurrence. Mâles en l'occurrence. Voilà. Et là, c'est dans une sauce que... Une pâte à beignets. Pâte à beignets traditionnelle. Kosa néna la ? Farine, l'eau et poudre de, comment on appelle ça, le... Poudre de manioc ? Non, bicarbonate. Bicarbonate pour faire gonfler un peu, hein. Voilà. Après, si ou la pa, ou pé itiliz la levure, mais le bicarbonate, ouais, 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 ouais. Nou, na in pistil la fine levé la, voilà. Ali, lo pistil lé bon, hein. Oui. Sa fékondé, hein. Voilà. Donk, pou rapèl, ou té in marièz, ou la in marièr. Marièr, oui. Oui, le matin, tou le matin, ou marié demoun, anfin, marié lé kourjèt, koi. Un épousateur. Un épousateur. Oui. Ou la di sa, un épousateur. Té lé gayar, hein ? Lé pa in pé mékanik, sa, out zafèr la, non ? Hein ? Orgasmique. Ah bon, dakor. Bon, on fait deux quantités parce que... Ouais. Hein, c'est quoi sa technique secrète, hein ? Pour le fo yong. Fo yong. Ouais. C'est avec des œufs, ça, non ? Oui, des œufs à base de légumes. Des œufs à base de légumes. Fo yong, ouais. Mais le fo yong, là, c'est pas un omelette un peu revisité, non ? Non, non, non. Non, non, non. Omelette chinois. Ah, omelette chinois, hein. Parske ou koné omelette chinois, ou ? Du tout. Hein ? Ou koné omelette kréol ? Oui. Hein ? Avec un petit peu de légumes. Non, pas de légumes, mais des trucs verts dedans. Hein ? Des oignons verts, un petit peu persil, non, ou koton mili. Enfin, in pé d'moun i èm pa koton mili, hein, sa, ouais, voilà, c'est ça, ça dépend des gens. Mais là, c'est un fo yong avec beaucoup de légumes. Exactement. Ah, lé gayar, sa, non ? Après, je connaissais pas du tout. Ah, ben ouais, ouais, ben voilà, il est là. Voilà, là. Ah, ouais, ouais. Ça, c'est quoi, Nounours ? Non, ça, c'est une farce, ça. Une farce ? Ah, c'est une farce. Voilà, c'est à base de légumes. À base de légumes. Ouais, d'accord. Ça, c'est une farce de poulet ? À base de poulet, là, alors, hein ? Farce de poulet aux légumes. Ça, c'est quoi, ça ? Sauce d'huître. Sa, sos d'huître, hein ? Lobster. Dakor. Non, parske défoi, sos d'huître, mi koné pi osi, moin. Parske ou oi bann boutèy Nounours la, la fine pran in pé laz, lo létikèt fine alé, hein ? Hein, èksplik ali in ti kou. Dèrnièrman, bann boit konsèrv, ou la amenn isi, épi létikèt de tout dési la. Oui, sa, bon. Oui, sé sort Hiroshima la. Sé sort Hiroshima. Mé té bon, hein ? Té bon. Oui, néna in boit d'aspèrj. In boit d'aspèrj. Ouais. Ouais. Ke fé la guèr, li la rotrouvé, mi koné pa ousa. Té dan in vié bunker. Ah, ah. Donk li ramèn sa isi pou préparé. Ouais, mé ou koné, in boit konsèrv, sa i gat pa sa. Ah non, i konsèrv. Mèm kan la dat dési fine périmé la, hein. Oui. Bin, ou gout in kou, mé kan li lé bon, li lé bon. Non, si li lé bon, sa va. Si li lé bien konsèrvé, pa de problèm. Oui. Ébin, néna nout kuizinié ki lé la. Gard ali. Hein ? Oua sa. Alors, les goûteuses, tu en dis quoi ? Rien, on dit rien, on dit que c'est trop bon, là. Sa rodé, sa rodé. Ça, c'est quoi, ça ? Petite farce de poulet aux légumes. Farce de poulet aux légumes. Poulet haché. Mé sa. Un petit toast comme ça. Fais sortir, ouais. Sé le, sa. Pardon ? Oignon, oui. Et dessous, c'est une petite farce à base de poulet et de légumes. Ah bon ? Nou na la shans zot lété la. Sinon, zot i gout pa rien, la. Ah oui, si zot té pa. É la, sa, sé koi sa, poison ? Poisson frit à la chinoise. Poisson frit à la chinoise. É la, ou pas in ti pé dan koi, la poud maniok ? Poud maniok. Sa, sé, par kont, sa, sé poisson croustillant. Ah. Ouais, sa, parèy, sa fé in sien, tu vois. É kan ou pas dan la poud maniok konmsa, i doi èt croustillant. Ah, vif. Sa, sa vif. Ouais. É sa lé pa parèy lo poulé, sa, pa bezoin fé pasé plizièr foi. Non, non, non. Mé sa va dirèk. Ah, ouais, oui, marmay, koman i lé ? I kroi ou la anvi sèl. Li vé bèz amoin. Ah, le matin, li lèv, in koté lé zié rouvèr pi. Kisa ? Lé zié kisa ? Oui, oui. É sa la, di kou, sé koi ? Bégné krevèt. Bégné krevèt. Avèk in ti pé légim. Ouais, mélanzé avèk. Sa fé chop suey poison. Le chop suey poison. É kèl poison ou itiliz pou fé le chop suey ? Dorad. Dorad. É i fé avèk tout poison, sa, ou pa ? Oui, oui. La, moin la amenn dorad. É si in moun i vé fé in chop suey poison rouz, i fé ? Oui. Ah, méyèr ankor. Ah ouais ? Ah oui. Plis lé top, lé méyèr. Dakor. Donk, di kou, la, ou koup in ti bout konmsa. De sèl, poiv. De sèl, poiv, poud maniok. É chop suey, mèt in ti pé de sik. In ti pé maniok. É ou koné touzour la kantité k'i fo konmsa ? A lèy. Na pa bezoin vèr mezirèr. Non, sé o kou d'min, voilà. Le kou d'min lé konmsa. Le kou d'min. Voilà. Voilà pou la rakont la kuizine, la, kan mèm. Ah ouais, la, bravo. Sé in ti pé poiv. La, pou mélanz tout. Voilà, anou lé zatak. Tiens, koman, mi kaba, li mèm kou d'pé la, koman ? Christelle, ou la vi, ou la konté aktièlman ? La pa konté. Ben, i di touzour ke kan on èm, on kont pa. Ben, i voi ke nou i èm, hein, parske nou kont pa. Ah oui, parske dopi talèr, nou arèt de konté le nonb de pla, hein. Sé sa. Mé sé touzour konmsa avèk Nounours kan li vien. É la, mi koné pi, ma di konmsa, mi zèt léponz. Nou fé pi. Parske li pas d'in pla a lot, d'in pla a lot, d'in pla. Nou vé dir konmsa, nou na pa bonpé de moun se soir, donk trankil, pa bezoin de bonpé de pla. La di amoin konmsa, si sé pou fé troi, kat pla, vo myé li vien pa. Ou voi sa ? Hein ? Sé sa ? Pou fé troi, kat pla, ou vien pa. Non, banna di sa a lantré laba. Sé koi, sé le vijil ? Sé ki le vijil a lantré isi ? Bernard. Ah, sé la fot a Bernard, alor. La fot a Bernard. É donk la, hein, avèk Nounours, sé toultan parèy. Le problèm, sé, ou la vi le nonb de pla néna déza laba. Ma fine konté, nou néna omoin in vintèn a pé pré la, hein. É lé pa fini ankor, parske mi di konmsa, i ariv in ti pé tar, donk i fo ke nou manz. Ben non, kontinié ankor. Non, ankor dot pla, li déklin sa sur plizièr trik, de zasanblaz. On apèl sa dé zasanblaz. Donk, li na in baz, é sèt baz-la lé dékliné sur plizièr zasanblaz avèk plizièr produi ki pas de krevèt, poulé, poison, kanar osi, é osi dé zèf. Parske la, konm lavé dé zèf talèr la, ben, li la déklin in pakèt de trik a baz de zèf. Voilà. É la, sé in trik a baz de, nou alé lot koté laba, la, sé ègr-dous. Voilà, hein, la, na bonpé de tomat a lintérièr. É vien, vien, vien voir. Hein, agard sa. É Nounours, sa sé koi sa ? Sa sé koi ? Poisson aigre-douce. Sé in poisson aigre-douce. Voilà, voilà, voilà. Ou la vi, hein ? É ou koné lé zèf mimoza osi ? Non, parske regard lé zèf mimoza. Sa, sé lé zèf mimoza fason Nounours osi. Ah oui. Alor, néna ankor dot pla ki ariv ankor. Ah, voilà, nouvelle variante. Sa, sé zèf mimoza. Aigre-doux, isi salé. Ah ouais, na salé é aigre-doux. Hein, voilà, voilà, voilà. É apré, bien sir, na dé krevèt, na dé bégné. Bonpé de bégné se soir, oui, Nounours, hein. Nounours, se soir, la désidé de fèr an sort ke nou bingn bonpé. Parske kalkil té sal, donk di kou, la fé bonpé de bégné. Anfin, mi plézant. Bon, Christelle, mi lès aou alor, hein ? Sé bon, mésyé. Parske se soir, sé ou ki koordone tout sa avèk Nounours, alor, hein ? Oui, sé moin ki fé. Na tèlman de pla ke moin, mi arèt, moin, mi fé pi, moin. Ma suiv ali. Ou suiv ali du début jusqu'à la fin, sé bon. Lé bon, lé bon, lé bon. É atansion, bril aou, hein ? Eh ben, lé bon. Ok. Mi lès azot. Lé bon, alé. Atann in ti pé ke le fé i alim, le fé i pran. Fo lès shofé, alor. Oui. Alors là, maintenant, c'est quoi ? Ah, ça, c'est le chop suey. Ça, c'est le chop suey de poisson. Alors, du coup, là, on change de feu. Comme ça, nou gingn la plas de l'autre côté. Oui, parske nou va remèt in ot, parske le boi lé an mank. Comme ça, nou gingn fé le ti chop suey poisson là-bas. Ouais. Et ça, c'était quoi, le poisson croustillant ? Oui, poisson croustillant et beignets. Beignets crevettes. Beignets crevettes avec, ouais. Ah, on continue alors ? Ali komans, ou fini. Voilà, deux, trois beignets de bichique aux légumes. Ça, c'est les beignets bichique aux légumes, ça, alors. Non, mais ça va vite, hein, l'huile est chaude. Ah oui, bah, avec un feu comme ça. Alors, vraiment, kosa i mèt dan chop suey ? Mé i dépan. A la baz, nou na kat légim. Ou pé shoizi sak ou vé. Oui. Non, de préférans, shouflèr, brèd, karot, poivron. Sa, sé la méyèr baz. Apré, ou pé mèt zanbri zèrmé, brèd, le shou, kourzèt, sa fé in amalgam, in plis. Mé i fo na kat légim. Kat légim. Donk apré, a in moman doné, ou pé fé in ti chop suey, poisson, poulé, pork. N'importe quoi. C'est la même base. Ou kui dabor out bann légim é apré ou rajout le viann, le poisson, an fonksion. Sa sé in dob, sé pa in chop suey sa, hein. Ah, sé in dob. In dob de légim o poisson kroustiyan. Dakor. É le shou. Mèt sa an dernié. Parske si ou mèt an promié, i kui tro sa, non ? Non, i fo pa, i krom. Mé sa, sé in dob. In dob. Voilà. In dob de légim o poisson. Sé in dob shou. Non, sa lé bien, ti légim konmsa, kri. Zoli koulèr, la. Dé karot dedan. Regard. Karot, toujour, zoli koulèr. Toujour, voilà. In pla shinoi, i fo néna karot dedan. Dan tout lé pla, i mèt karot ? Sinon, zéro. Tout lé pla, mèm salad, mèm potaz, mèm bouyon. I na pa bezoin bonpé, mèt zis dé ti karot dedan konmsa. Oui. Sé li ki relèv. Bonjour l'île de la Réunion, Nounours vous a fait d'autres nouveaux petits plats. Profitez bien. Et bonjour à ma famille, à mon fils surtout qui est en France, en Suisse. Bonjour à une amie à moi très chère à la Saline-les-Bains, qui a un petit restaurant snack bar chez Sarah, à la Saline-les-Bains. Spécialité créole, surtout malabar. Massalé surtout. Bon. Alors, à mes amis caissières, Super U de Saint-Paul et Super U de Fleurimont. Ensuite, une dame que j'ai connue, très sympa, à Duparc, comment on appelle, Market, Duparc. Duparc Market, ouais. Duparc Market, qui est juste à l'entrée, qui vend des trucs pour téléphone. Alors, vous allez là-bas, de ma part, pas de problème, voilà. Ben, qu'est-ce que je peux dire encore ? Mais pensez à nous comme on pense à vous, et soyez attentifs surtout. Ne faites pas n'importe quoi, mangez n'importe quoi. Il faut arrêter avec tout ça. Ben, portez-vous bien, ben, nou vous souhaite un bon appétit et à bientôt. Merci, Nounours. É si na bezoin de joinn aou, koman nou fé ? Ben, 06 92 12 31 37. 12 31 37. 37. Voilà. Voilà. Inkièt pa, de tout fason, nou va ékrir anba, de tout fason, tout le moun i koné. Oui, voilà. É zot i pé vnir, zot i apèl. Oui, oui. É mésyé Nounours lé toujour la. Voilà. Voilà. Bye bye. Fine shanj la tok du kuizinié kont le kostim, la. Non, ben, une fois le travail est terminé, oui, on dépose le tablier, c'est clair. Maintenant, on y passe à table. Nou pas a tab trankilman. É nou di bon apéti. Merci. Apré, oui, koi. Alor, konbien pla ou la fé se soir ? Ben, on en a 41, je crois. 41 pla ? Hein, ou la sirpas aou la ? Hein ? Non, pa tro ankor. Non, ma di aou la, pran poin d'moun, donk nou fé kat, sink pla la, sé, ou la di amoin, si ou fé kat, sink pla, ou vien pa. Non, ben la di amoin, a lantré laba, si ou la ni la pou fé dé pla, vien pa, hein. Hein ? Di amoin, alé, mi di, ah ben non, mé mi fé mon posib. Ah bon ? Ouais, voilà. Alé, bon, alor. Bon, ben, mèrsi bien, alor. Tout sa, tout sa avèk trè pé de shoz, konm dabitid, hein. Ouais, ouais, trè pé de shoz. Voilà. Alé, bon, alor. Merci beaucoup. Bon appétit au peuple de La Réunion, et voilà. Un petit message à passer avant nou sava ? Ben oui, bon appétit azot. Ouais. Domaz zot lé pa avèk nou, mé an tou ka, zot va vnir. Le kèr lé la. Voilà, le kèr lé la. Ben, bonne soirée azot. Lé bon. À bientôt. Allez, à bientôt, Nounours. Nou retrouv. Voilà. Prochaine fois. Talèr, néna in afèr, non. Talèr, ou di amoin in afèr ? Non, non, azout, si néna in afèr. Lé bon. Dakor. Bon, alé, nou retrouv. Lé bon. Lé bon. Alé, atak. Alors, je vends aussi un emplacement, samoussa, bonbon piment, des trucs variés, quoi. Où ça ? Toute la zone Saint-Paul. On peut travailler là-bas. Alors, 06 92 12 31 37. Voilà, si la bezoin, i apèl aou. Voilà. Après, j'ai oublié aussi une petite pensée pour mes amis en France, surtout en Vendée. Bon. É bon, nou na dé zami an Vendée, la ? Ah, ah, nou na dé zami partou, moin, konm la. Ah, la prèv, regard sa.